Anŭn mông anai mơi kơ bơni kơ abih bang met wa, ñu ƀôn sang khăp ƀing tơlơi anai mơi kiăng tŭm hăng tui ayŏng adơi kơmơi ră ruai. Hăng tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dêga ta. Yua ră anŭn ta ƀuh met wa ayŏng adơi. Hiư̆m pă lĕ tar ƀar lŏn ala anai arăng hmâo tơm ñu iâu Liên Hiệp Quốc. Ñu hmâo tơlơi phiăn mơnuih wai lăng kơ čar ƀai kơtư̆ juă. Yua anŭn kâo kiăng pơdah anai tơlơi wa ñu. Tơlơi pơdah anai ră anai ƀơi lŏn ala ta ƀuh lui yơh tơlơi rŭng ê. Mrô sa ta rŭng mơ̆ng tơlơi lŏn ala. Kơ čư mrô sa anŭn. Mrô dua lĕ hăng tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ hiư̆m pă, tơlơi đaŏ. Ñu kiăng hăng tơpul ñu kơ̆t ta ƀuh tơlơi đaŏ. Ñu ƀu brơi ôh ta biă đuaĭ mơ̆ng ñu. Ñu kiăng ta dŏ đaŏ hăng ñu, lĕ rĭm prăk hăng anai dih pia rơbih kơ ñu ih ƀơ̆ng. Ka ƀu lĕ ñu ƀơ̆ng lŏn ta, ƀơ̆ng prăk kơkuh pơpŭ Ơi Adai ñu kiăng ƀơ̆ng. Tui kâo dŏ pơ anih Nam Hà dih, Ma Ther. Thâo lĕ kơ ha ƀôn Luôt, kơ Ma Tơ, Ma Čương dih, ti ñu. Ruă ruê sang jơnum anŭn kâo ƀuh rơngot yơh. Yua anŭn abih bang jring jrê đe pơhnar ta dŏ anih lŏn čar Việt Nam ta dih lĕ. Ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh, ayŏng adơi ah. Anŭn lu lu mơnuih ñu pơdjai, lu lu mơnuih ñu pơrai, yua dah ƀu brơi hăng tơlơi rơngai ôh. Hlơi ƀing rơgơi, ƀing thâo, ƀing ƀuh, ñu pơdjai abih yơh. Yua mơsĕ tui anŭn wa ñu, pơtê ih ƀuh anai kơ kơring ih Dak Lak ih dih hiư̆m pă lĕ, ră anai tơlơi đaŏ anai lĕ. Tŏ mơ̆ng hlâo dih kơ truh ră anai. Thun brâo lĕ kiăng truh thun brâo lĕ hiư̆m pă lĕ ih ƀuh ră anai. Snăn wa ñu. Tơdah ih lĕ kơ jih jang tơlơi anŭn ih. Ih hlâo hĭn msĕ si ih lač jing lŏn kơ anai. Lŏn ala ih djuh drơi, drơi ƀuh ñu ƀơ̆ng jih leh, ñu lun jih leh, ră srăk cộng sản anai. Anŭn yơh. Ih ƀuh yơh. Si kơ drơi ƀuh. Ñu mă jih leh, ñu mă lĕ, ñu mă tal sa thun 1975 ƀuh yơh. Ơ lah. Si kơ ñu mă lŏn, anŭn kâo pia ih nuk anŭn lĕ ñu mă lŏn jing. Djŏ klă klôm ñu mă ôh. Djŏ msĕ si thun tơklôn ôh. Ơ lah. Ñu mă lŏn anŭn lĕ snei wa ñu. Nao hma tập đoàn tập thể ñu jah jih leh kơmrơ̆ng ñu huĭ dŏ khăn yang ƀuôn drơi dŏ lač Fulro lah. Đa miet wa ayŏng amai adơi drơi dŏ pơdlê. Bi rai jih tăm drôm kơyâo drôm anŭn đơ ƀu brŏng anŭn ñu ngă kơ ƀuôn sang. Leh jing hma mă jing hma ñu lui. Kơ jing kơpôh, kơ jing msĕ si čuê hlang ih jing. Anŭn yơh. Ñu čang ih dah anôk phung anŭn dŏ. Ơ yơh. Đăm hơgăm ôh ih ñu. Tui si kâo dŏ kơpôh, kơpôh. Leh mơdun khua gơ̆ lač snăn mơh. Ñu čang pai mja mơ̆ lŏ mơ̆ anôk dŏ gơ̆ tui lah bi riêng huĭ Việt Minh mă gơ̆. Anŭn drơi thâo. Si ngă gơ̆ nao dŏ pơ čŏng čư̆ ñu nao drôm čư̆ hưng mơh. Đa anŭn jing. Bi leh dơ̆ng mơ̆ng anŭn lĕ ñu mă, bi ñu mă anŭn ka klă, si kơ pia ka klă. Tức là hma tập đoàn tập thể ñu ngă, ih ƀuh yơh. Ƀuôn Thạ prŏng, ñu hmâo lĕ sáu đội. Sáu đội. Đội 1, đội 2, đội 3, đội 4, ñu msĕ si ñu blah lŏn lah. Ñu blah lŏn tăm ñu msĕ Bắc Nam snei tăm yơh. Đội 1, đội 2, đội 3, đội 4, đội 5, đội 6. Đội 6 lĕ, đội amĭ ama găp ñu jơpul drơi nao pơdlê lu snăk. Nao Fulro. Ñu mơ̆ lŏ iâu đội 6, hlơi phung dŏ kơnuă cộng sản anŭn phung dŏ Êđê. Đội 6, đội ŭn, đội kơpal khanga ñu lač. Đội mơtŭ, đội 6 ñu lač. Mơ̆ lĕ, ñu mưč ñu ngêñ. Đội mơtŭ ñu lač. Rai tơ anai phao anai ñu lač. Ƀơ̆ng phao anŭn tăm ñu lač lah. Yua ană ƀuôn sang anai. Yang hruê amĭ ama kâo nao mă bruă tơ ñu. Măt lŏ nao pơep hriăm. Mơ̆ pĭt dih 11 mông, 12 mông, pah yang hruê ƀơ̆ng đia lĕ. Ih ênguôt lăng lah. Pah hrăm nah phao tuan lĕ. Anŭn drơi ƀuh. Ñu mă dơ̆ng mơ̆ng anŭn lĕ yap. Leh hmâo boh mdê si ngă. Lu dih ñu brơi kơ ih dua thao kare anŭn. Sa thao lĕ ñu hmâo lĕ 12 ký. Ñu jơjeh dih 14 ký. Sa bung gui đê lĕ bung. Lu dih anŭn. Hlăm sa thun ih mă bruă dua thao anŭn ñu brơi. Dŭm anŭn lĕ ñu ba wĭt kơ đội công tác ñu khom dê. Tơ krah ƀuôn Thạ anŭn tăm yơh. Ñu ba pơ Ƀuôn Thuôt dê. Ƀuôn Thuôt lĕ ta ih thâo pĭt đê lăn Phan Chu Trinh hŏng ih lăn Lê Hồng Phong hruê anai tăm yơh. Anôk anŭn lĕ jing kơ ƀuh, anôk ñu pia dŏ sang Phật lah, ñu čih tơ anŭn jing lạc giao. Phật anŭn, đah pah ngã tư hŏng Lê Hồng Phong hŏng Phan Bội Châu nao pha Ƀuôn Kỳ anŭn. Tôh tơ anŭn yơh hŏng mô tô jet, hŏng Kubota Nhật anŭn hŏng anŭn hŏng dŏ ih deh, dŏ mô tô wa, dŏ Trung Quốc anŭn ñu ba. Ñu ba nộp mdê anŭn lĕ ñu mă dŏ yang miet mă jhô Ƀuôn Thạ prŏng dŏ mơ̆ thâo ih ôh anŭn ñu mă. Leh anŭn ñu pia yang miet mă jhô gơ̆ kơtlôk anŭn gơ̆ mơ̆ thâo ôh. Gơ̆ nanao ñăp 5 tấn mơ̆ djăp ôh ñu lač. 10 tấn mơ̆ djăp ôh, si thâo djăp gơ̆ lač gơ̆ hưn. Pô mă mtam ih mdê. Ñu riêk ih klŭng tơrŏng rôč hŏk mtam ih klŭng. Yuan ñu mtam ih kăp pŭ mdê anŭn. Pŭ pơđuaĭ tơkăn, pŭ đuaĭ kăn, bloh dŭm tấn mdê. 5 tấn anŭn lĕ, ƀuh mă 2 tấn ƀơi anŭn. Ih ƀuh yơh. Anŭn mơ̆ thâo djăp ôh thuế, mơ̆ thâo djăp thuế. Anŭn drơi ƀuh Yuan mă lŏn tơ mơyŭk anŭn lĕ. Ñu mă mdê anŭn. Bi leh ñu mă lŏn kơnăp bi dih hĭn tơm năm 94, 95 ñu mă lŏn yơh anŭn. Yap anôk ala jih kơ Yuan anai, mlâo mơ̆ hlŏng kơ hruê anai. Ih ngôt snăk. Anŭn drơi ƀuh ră snăk kơ Yuan anai. Anŭn dŏ msĕ si drơi ƀuh anŭn. Tơlơi đaŏ drơi lĕ. Ñu mơ̆ brơi ôh, lŏn ala ih djuh drơi ñu mă ih dih anai mơtam yơh. Lĕ anŭn drơi lĕ, tơdah ƀun klei lĕ ñu mưč. Anŭn ih đe drơi tui, tơdah ñu pia krô, ñu tuh ia, mda ñu tĭ kơnăp. Tơdah ih čăt jing ñu bi mdjiê. Ih ƀuh yơh, krô si krô, ih krô sĕ si Yuan lĕ heo. Tuh ia ñu mtô, ñu mblang sa suk breh rem hlăp ăt. Leh ih kơnhâo leh pô, ih muăn ih ñuôl ih ƀuh yơh, ngă ka si yơh gơ̆ kơnhâo mă yơh ih đe drơi plei leh. Yơh tơ si ngă ñu ngă. Dơm hĭ ia drao ung thư dạ dày brŭ ih hung prôč gơ̆ djai hĕ. Ih ƀuh yơh. Ka mơ̆n anŭn dŏ hơgăm mơ̆n mdih tlă, dŏ mùng 7 tháng 10 mdih 2022 anai. Tlŏ hĭ thim ƀun djă gơ̆ ih ƀuh yơh. Anŭn ñu pia ih deh du lịch mơ̆ gơ̆ hmâo ih deh ô tô prong, ih gơ̆ mă bruă kơnuk kơna mơ̆. Viện bảo tàng. Lưu giữ dŏ văn hóa, dŏ bản văn hóa, dŏ dân tộc Tây Nguyên lah. Anŭn Jrai ta anai. Nar anai gơ̆ thâo giám đốc bảo tàng hă ñu đe anŭn bruă ngă thâo anŭn arăng laĭ ñu yơh gơ̆ ngă. Lah. Bi tlŏ bi mdjiê hĭ gơ̆. Ih ƀuh yơh. Anŭn snăn, bi ñu tlŏ mdjiê anŭn snei. Jing lĕ, ñu pia dhar kreh ană kơ Đêga čư̆ čhiăng. Si ngă, gơ̆ djă pioh, anŭn ñu jing người gốc bản địa ƀuh yơh. Arăng ih mŭt yơh quốc tế, ih đe, ok đe. Yơh dŏ ih hmâo tang wơ̆t ih đe, ñu pia dhar kreh. Nut dun kơ nui ih đưm lah. Anŭn nă dŏ, sa, ñu pia ih ñan blah đang sang dlông wan. Čeh yang băng gri ƀuh yơh. Dua lŏn ala ih nă, sĭm ñu hmâo bằng chứng dŏ di vật, vật thể dŏ di tích lịch sử ƀuh yơh. Anŭn arăng laĭ ih mơnuih pô lŏn. Yuan huĭ drơi hmâo tơlơi dưi. Pô anai anai kơnhâo lưu giữ jing čeh, sang dlông wan, ih ñan blah đang, kơpan dŏ. Yuan bi mdjiê hĭ yơh, snăn bloh Grai dŏ gơ̆. Leh Grai bloh mơ̆ pô djă pioh ôh, snăn jih jang tơlơi anŭn mơ̆ hmâo ih đe ôh ñu laĭ ih ƀuh yơh. Anŭn snăn wa ñu. Ƀiădah anŭn drơi ƀuh hruê anai, si ngă arăng xác minh, arăng xác nhận tui si kâo ƀuh. Hlăm Đài Voa, lĕ RFI, kơmhe dŏ Nam Bộ, arăng laĭ mơnuih bản địa kơmhe. Ih mơ̆ dưi plah mă lŏn ala djuh ñu. Phung kơƀut čar gŭm laĭ kơ kơnuk kơna klin lah. Bi drơi lĕ dơ̆ng hmâo lĕ mơ̆. Si ngă dơ̆ng hmâo. Tơlơi kơ ñu pia arăng ba, kơ ih lĕ ƀiă hla kơ. Drơi arăng ba lah tơ Việt Nam. Arăng xác minh leh ƀuôn Ma Thuột. Prăng, chính Prăng nao ba. Chính phun leh chính. Arăng xác minh leh. Hla kơ arăng ba mơ̆ djŏ hla kơ, hla kơ kŏ êman. Anŭn kơ ih lĕ ƀiă msĕ snăn. Anŭn Yuan ñu rŭng sơsưn. Anŭn kâo căn cứ hŏng dŏ phung anŭn ba anŭn. Leh kâo dlăng hŏng dŏ ñu pia. Ƀuôn Amai Thuột arăng laĭ. Djuai ana čô čĕ rŏng rĕ rai. Amai Thuột tăm rơbrei. Leh anŭn lĕ, jih jang tơlơi anŭn lĕ si ngă. Anŭn dŏ tơlơi anŭn dŏ bằng chứng hla kơ kŏ êman. Hruê anai ti Dak Lak. Ñu ngă rup bi mơ̆n găt tăm yơh. Ih ƀuh yơh. Sa anai dŏ lah. Hruê anai hmâo leh yơh. Ti Dak Lak rup bi mơ̆n. Snăn jing drơi ƀuh. Leh sang êa drao, bệnh viện tơ ñu pia dŏ anai ñu pia dŏ năm tỉnh Tây Nguyên, tỉnh Dak Lak mơ̆n. Anŭn, msĕ snăn. Bệnh viện đa khoa tỉnh Dak Lak ñu čăm lah. Bệnh viện Tây Nguyên tơ ñu ngă lah. Găt sĭm sĭm tăm ti djơ̆ ƀuôn Kŏ Mleo. Drơi ƀuh msĕ snăn. Snăn ñu jing drơi ƀuh tơlơi bi kơnăl kơ drơi. Găp anai ñu pul lah. Snăn arăng dơ̆ng brư̆ brư̆. Ñu nao kiăng drơi, msĕ snăn wa ñu. Yua anŭn mĕt wa ah, yua tơ ƀuôn sang, ih hmư̆ leh tơ wa ñu nao ruă ruê kơ tơlơi ta ƀuh kơ tơlơi Yuan ñu ngă mơneč. Samơ̆ anai ñu mĭn lĕ Yuan ñu ngă mơneč lĕ kơ ta lĕ kiăng sua lŏn ta, kiăng prai, kiăng pơdjai kơ ană plơi pla, ană čư̆ čan ta, anai ñu. Arăng lui reh mơ̆n anai ñu. Arăng ƀu lui ôh. Mơ̆ lui ôh anai ñu. Yua tơ anŭn kâo kiăng pơdah tui ih ƀuh rup pơtlon kâo anai. Ih ƀuh leh. Mơkĭt arăng pia ñu Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc tị nạn. Yơh leh. Anai ñu tŭm rup pơtlon tơ ih ƀuh rup kâo anai anŭn ih ƀuh leh. Anai ñu ƀing mơnuih rơgơi kơnuk kơna thâo khăp lŏn čar yơh. Đuaĭ. Leh dơ̆ng kiăng pơkra, kiăng hmâo tơlơi rơngai hăng tơlơi hơdip ană mơnuih. Tăp đơr. Tăp đơr. Leh dơ̆ng kiăng rơngai kơ tơlơi đaŏ. Yua anŭn tơlơi anai, mơi pơƀut, ih ƀuh rup pơtlon anai lĕ djăp čar yơh. Ƀu hmâo ruah phân biệt tơ dih, čar tŭ jum, arăng khăp. Tơ ană đe tơ anai. Yơh leh. Nao pơ Mi, Mi čang, nao Kampuchia, Kampuchia nao, nao pơ Thái, Thái čang mơ̆n. Yơh leh. Yua anŭn anai arăng kiăng kơ ta yua, kơ arăng kiăng kơ ta ană mơ̆ng tơña ƀuôn sang ta lĕ yua mơnuih kơpă. Yơh leh. Ƀu thâo ƀlŏr, ƀu thâo hưp ham lŏn ala arăng, ƀu thâo pơčŭt tơdruă, ƀu thâo pơdjai tơdruă ôh. Ană đe tơ. Yơh leh. Yuan, ñu mơ̆ng miền Bắc dih. Ka ƀu lĕ ană Tây Nguyên lŏn ala tơpơngư ta dih. Lŏn châu Phi hă anai ñu rô, ñu sua mơ̆n. Nao sua, nao mă, nao ngă, nao plah mă, nao plah mă mơ̆n. Arăng ăl srăk găp anai pula. Kampuchia ñu sua mơ̆n. Ñu thâo mơ̆n mơneč ñu ngă Kampuchia. Mơneč Kampuchia lĕ kơ̆t ñu ngă. Ñu lĕ nao pla kơsu đầu tư Kampuchia. Kampuchia lĕ luh ñu mơ̆n. Ñu brơi hăng anh Gia Lai kơ̆t ñu nao. Ñu rơčong, ñu tlak kơsu ñu lĕ. Ñu mă kyâo lĕ, ñu biă lĕ sĭ Trung Quốc. Mă hơjing kyâo, mă hơjing kyâo. Động vật hoang dã. Pơtâo ñu mă mơ̆, động vật hoang dã ñu mă mơ̆, mă hơjing. Kiăng mă hơjing kơ dơ̆ng pih lĕ ñu rŭ kha. Rŭ kha kơ ñu pla kơsu. Kiăng pla kơsu kơ ñu ngă, ta ngă, ñu ngă kơ Campuchia kơ anai ta ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu pơtuh ană plơi pla ñu yơh. Pơtuh ană plơi pla ñu ngă plơi mơ̆n anŭn ñu quốc tịch Campuchia. Dŏ lŏn Campuchia ƀu ƀuh anŭn. Ñu mă lŏn kơ anŭn, mă lŏn kơ anŭn. Lŏn ta ñu ƀơ̆ng pih lĕ ñu ƀơ̆ng lŏn Campuchia. Lŏn Campuchia ta ñu ƀơ̆ng lŏn Lao dơ̆ng. Lao dơ̆ng. Yua anŭn anai mĕt wa ah, kơ tơlơi hơdip ta ƀuh ƀing Yuan klin, ñu ƀu hmâo tơlơi hiam sa mơta kơ. Yua anŭn kâo brơi ih ƀuh rup Liên Quốc anai lĕ. Arăng ƀu lui reh kơ ta ƀu tui ôh. Pă ih nao pă ih dŏ kơ tơnap, arăng či tŭ jum, arăng či ru. Ih ƀuh tơ mơi, pih păng ƀu djơ̆ mơi mơ̆ng ang ôh, mơi dŏ kơdŏp. Tơdah anai arăng ƀu djru. Tơdah arăng ƀu lăng. Ta hmâo tơlơi hơdip yơh. Yơh lĕ. Sang mơi dŏ anai kăn hmâo hiăp lơi. Ƀu dŏ lah. Mơi hiăp arăng rai mă yơh. Arăng mă hlăp hmâo yơh. Ƀu yơh wa ñu. Anŭn yơh. Tơ anŭn lu phung ayŏng adơi ñu čuai. Ñu lĕ ñu dŏ tui dăp gơ̆, ñu luar gơ̆, ñu ƀu hmâo tơlơi dưi ôh. Bi tơdah anai ƀu hmâo tơlơi dưi ôh, anai dưi mưn mơ̆ sa. Alah. Ih ƀuh yơh. Alah. Bi tơdah arăng ƀu đru ôh, anai dưi hơdip mơ̆ sa snei. Bi tơdah arăng ƀu đru ôh, kâo mơdah lĕ tơ ih video máy tính hmei, máy móc hmei. Ih dŏ wa ñu anai pă ih mă boh, 10 boh. Drah. Ih ƀeh kơ ñu pia 200 triệu prăk Việt Nam, tơdah čang lač. Sĕ snei anai. Djŏp dŏ hmei thuê, bi tơdah hmei dưi ngă. Snăn jih jang tơ anŭn brơi tơ khăm lăng. Hmâo một phần djŏ ñu lač arăng ƀu đru. Si klei arăng ƀu đru. Jing sĕ si drơi ƀuh. Lu ih čang 100% gơ̆ kăn hmâo rai. Alah. 70% lah ñu hmâo. Sĕ si dŏ hrơi mơdih nơh hrơi. Arăng brơi sa čô 100 đô djŏ wa. Čô 100 đô. Arăng rui anŭn. Leh arăng brơi hră kơbŭt čar gŭm kơ ih. Ti anôk ih nao, ti anôk ih dôk. Klei sang ih čang mưn. Anŭn yơh. Hlă hră anŭn yơh jing ih hmâo klei dưi. Ih ƀuh yơh. Bơ tơ ñu lač arăng ƀu thâo, arăng ƀu hmâo, arăng hrăm gang Thái, arăng ăn rai. Biă dah djŏ lĕ tơ anŭn, arăng ƀu thâo, biă dah arăng ƀu thâo, hmei ƀu dưi dôk snei ôh. Alah. Arăng ƀu thâo, Việt Minh rai pŏk yơh hmei. Sĕ ih lač ih nua hmei đơ̆k tuôp đôč wa ñu. Alah. Leh anŭn lĕ arăng ƀu thâo, drơi ƀu dưi ngă msĕ snei ôh. Yơh leh. Snăn, sĕ arăng ih drơi đưm, drơi ƀuh yơh. Drơi ƀuh phulông kơdơ̆k hăng ea, phulông, ƀuh yơh. Kjuh čô ayŏng adơi ñu. Adơi tal sa kăn drông lun, tal dua, tal klâo pă ih mă lun. Tal kjuh phulông mơ̆ lŏ dưi lun ôh hăng. Snăn mơ̆ hmei anŭn. Yơh leh. Ayŏng adơi phulông. Ñu čang ƀơ̆ng hmei ƀiădah ñu ƀu dưi ôh. Yang ngă, hmei jing mnuih, djŏ hmei hưn tưt ôh, jing kơbŭt čar gŭm mơ̆ hmei mơ̆ anŭn. Msĕ snăn phŭn leh. Hmei mơ̆ phŭn biă, mơ̆ lu ôh. Biă dah kơ jih jang klei cộng sản ngă anŭn. Ñu khăm dlăng tơ anŭn. Yơh. Ñu ngă leh kơ trường duy nhất djŏ mơ̆ wa ñu. Yơh leh. Ñu hmâo ñu pia sổ đen leh, Thái wăt leh, leh wăt ñu. Anăm msĕ snăn kơ dleh biă. Snăn kơ jih jang klei anŭn tơdah ñu lŏ lŏ, ñu srăng hmâo boh prŏng. Msĕ snăn. Snăn jing hmâo ôh lu, biă 50 ăt hmâo. Ƀu čar gŭm hŏng hmei. Anăm msĕ si rup tơrŏng anai, drơi ƀuh yơh anai, wa. Tơpul ai jŭ hmâo, ai kô̆ hmâo, ai hrah hmâo, mtăp mdơr arăng hă. Tuh ih ƀâo. Anăm snăn mơ̆ drơi hrơi anai. Yơh leh. Drơi dôk ti ala čar Thái Lan, ƀu djŏ lŏ biă ôh. Ih tuh ih ƀâo mtam yơh, wăt châu Phi, wăt châu dŏ Mỹ Latin ƀuh yơh. Mă ai mtam ih đuaĭ rai phung Colombia, phung anŭn pơ anai mơ̆ gơ̆. Dŏ cộng sản anŭn, anăm snăn, snăn. Snăn jih jang anŭn drơi khăm hmâo, arăng dôk mbĭt, snăn hmei gơ̆ dưi dôk jing. Bi phung ƀu thâo săng lač mơ̆ mơ̆, msĕ snăn gơ̆. Luar ñu lač. Luar ñu lač. Sơñ đuč ñu lač. Sơñ. Bruă đĭ čar, thâo sơñ bruă đĭ čar, ah. Ngă man biă kơ, ñu lač ngă man biă. Si thâo lŏ man ƀô̆ yơh anai. Cộng sản ƀô̆ yơh anai, cộng sản lŏ lui dih. Hmei kơ thâo lŏ man ôh, hmei ƀu bắt chấp hŏk đeh rah yơh jing. Anŭn hmei jŏm dah. Brơi hmei lŏ man biă lĕ, lŏ klŭm băn lĕ, lŏ thâo lĕ. Ih ƀuh yơh. Klŭm hĭ băn dŏ kơtŭt, sĕ băn anŭn ƀâo mă pô, kơtŭt mă pô lĕ lŏ thâo. Anŭn yơh. Anŭn hmei kơ hy sinh. Hmei thâo, hmei djai, hmei mơ̆ tĭp ôh. Biă dah hmei bắt chấp yơh, hmei ngă yơh. Bi tơdah hmei lač, wa ñu ih ƀuh yơh. Bi tơdah hmei lač, hmei ngă, jing lĕ, sĕ si ñu lač ngă man biă, đăm dah ôh, drơi huĭ. Hlơi pô thâo drơi. Alah. Rai mơ̆ng Việt Nam arăng ngă jhat, arăng plah mă lŏn ala djuh, arăng tiă bi mdjiê, arăng ngă ih drao. Bi dah truh tơ anai klŭm ih băn hlơi thâo. Anŭn yơh. Anŭn hmei khăm ngă yơh. Yơh, yơh. Lui ayŏng adơi mơ̆ jhŏng hmei mơ̆ lač ôh. Hlơi jhŏng sĕ wa ñu hŏ kâo hmei ngă yơh lah, ngă yơh. Mă sơ̆n, wa ñu. Tơdah čang mă mgi mă, mă kơ dih ngă, čang pơdjai, pơdjai, dah ñu lĕ wĕt Việt Nam wĕt. Ti lăng nao, dah ñu wĕt, wĕt mă. Dah si ngă wĕt lŏ ur snei mă, dah ñu pơdjai leh. Yơh. Anŭn yơh wa, yơh. Ok. Bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang mơi ruă ruê anai, ih dŏ ayŏng adơi kơ mơi anai, ih ƀuh leh, kơ tơlơi ruă ruê. Tơlơi mơi khĭn ngă yua dah mơi hmâo phŭn kha. Mơi khĭn ngă yua dah mơi ƀu nao sua lŏn Hà Nội, nao sua lŏn Trung Quốc. Yơh leh. Mơi thâo lŏn ala ta phŭn. Ta Tây Nguyên, sang pô, plơi pla ta, kơnung djuai ta pô. Yua anŭn ta hơnai ta mă bruă, hơnai ƀu djơ̆ mơi mă bruă kơ arăng ôh ayŏng adơi ah. Anŭn ta kâo pap ñe. Sĭt nik abih bang bruă ta anăm đing ôh tơlơi hơdip. Wơ̆t nao, wơ̆t dŏ, ih lĕ huĭ kơ djai, hlâo tơ ñu djai mơ̆n. Djai mơ̆n. Ih huĭ kơ năp, ih pơ ih ƀu ngă ih kơ năp mơ̆n. Yua anŭn anai hlâo abih mông mơ̆ ayŏng adơi kơmơi mơ̆ng mơnit mông tah đĭ dơ̆ng anai mơ̆ng 15 mơnit laih ayŏng adơi ah. Laĭ čăk lu. Laĭ čăk lu. Tơm anŭn.